Biyag di tao. Hello! Naimbag nga oras yung amin. Dahito manan tigayam yo. Welcome to my YouTube channel, Jenna Almoite Drama. Sakbay tintay pa nang ipatangatang iti sabali manan nga istorya. Intay pa ituloy ti kumablaaw. Hello kani Ray Mina, kani mama na nga Aida Mina, ni Villa Verde Nueva Vizcaya, ni Ma'am Ani Parilla, ni Robert Agkawili, di Talaluk Cagayan. Kylie Jose, Pamilya Viernes, di Burgos Nagilian, from Beth Sumera Viernes, ni Ma'am Catherine Arawag, ni Marita Kokya, dita Pangasinan, ni Rosie Dakayanan, dita Mayantok Tarlac, ni Sir Arnel Bago, ni Jovelyn Ramos, ni Jocelyn Tabilas, ken ni Ron Jaya Kabututan, dita Pugo, La Union. Intay nga ro denggan ti episode 170. Dito'y drama tayo. Biyag di tao. Agawid ka kadinton bigat iti lugar yo, Tina? Wan, agawidak at talaga. Ngamin, awanan ti allowance ko. Ay, kasta. Sige man garon. Inton agsubli ka nga da kwartam, bumulo dak, ha? Ha? San ngamin na nagpawit dananang? Ngamin, naira na nga awan pulos kwartada. O sige, di ka madanagan. Siyak ti makaamoy ti allowance ta adwa. Agyaman ang arod unay, honey. Nasaya at tanagawid ka, anak ko. Ha? Ado nga min ti maarami di bangkag. Dua kami laang kinitatang mong agtrab-trabaho itchay. Manon nga aldaw, ngam dilat tamot malmalpas. Kasta ka di? Kat, ni Alex lang ay. Apay ngamin asaan nyo ako yugan ije bangkag. Umaymot ni ading mo, ngam Sabado laang kan Domingo, anak ko. Ita, awan. Gaputaad da ka no aramiden da a project da. Adumanin arason na day jeng ubing. Nagawidak na nang tapno umayak la dumawat iti allowance ko. Awan panawan ko amapan ijay bangkag. Anya, Sabado ita, anak ko. Awan mo't klasim ita, saan ka day? Awan. Ngamjak kayat ti mabilag iti init. Ikanak iti kwarta, agsubliak iti syudad itamat laang. Anya, ay napasensya ka na, anak ko. Ngam awan kwartami kinitatang mo ita. Anya matananang, kasanon ti panagadal ko no kasta. Naimbag pa'y dagiti kakasinsin ko. Maitad amin akasapulan da. Ngamda kayo, allowance lang, di yu pa'y maitad. Anya, Apay lang amin, ada kayo tinagbalin anaganak ko. Ne, apay akas na tila nga manang ising. ay na, imaya ka din ko. Umutang ako maiti kwartam. Ha, Naira na ngamin nga awan kwartami ita. Kat ni nagawid ni Tina. Awan maitid ko kankwana. anya? Ipagpakaawat ko nga awan kwartami. Ngam pinagsasawan nakbatan dyan ako. Ay, unay mo to ni Tina. Imbes sa tumulong ko, mamait ka dagiti matrabaho iti bangkagyaw ngam saan mo. Day tangarod. No ibagak at tumulong makapungtot mo't pagsasawan nakbay. Ala, bay ang manang. Takasaritak tuman ni Tina. Saan na nasaya at dayjay nga aramidon na. Kat, ayan na nga'y ti kwartak nanang. Tina, anak ko, pasensyakan. Awan na utang ko kin ni Antim Clarita. Nairan amot nga awan matla ang kwarta na. Ay, anyang matinti kastoy. Jakla ko man nagawawin. Anak ko, saan kumamot takasta ti panagsungsungbat mo iti inam? Maawatam kumamot Ha, may isa kamit. No saan kay kumaan nagbisbisyo idi? Awan kumatirikrik na inyo ita. Makatrabaho kay kumay tinasayaat. Nalabit, sa anak ko mga agparikot iti kwarta. Kitaan nyo man, amin akakabsat nyo.
da kayo laang tinaidumduma. Ngamin, timulayo laang iti bangkag tinamnamaan nyo, akanayon mat ama bangkrap. Anya. Napan ka din ni Tina, bakit? Wala kay pimanawan. Saan pa'y nagpakada? Una yan. Ay, sana makawawat. Saan pa tumulong iti trabaho tunggal agawid? Ay, agkulkulong la iti silid na. Agur-uray la iti kwarta maitad. Wan nga rod lakay. Kaano laang anagipaw itak iti kwarta. Ngamnay awan manen. Ang mga agpay sumot dinadamag ko nga ada kanon boyfriend ni Tina. Siguro, isuti da duma paggasgastusan na. Anya, Dahil tati na idanon kanyak bakait. Sapay kuma, ta saan apod no. Ne, si kamad gayam insan. Umunag ka. Di nak mainsan-insan, Lisa. Imayak dito ay gapot amok asika tinangidanon ijay lugar tayo nga adan boyfriend ko. Chismosa ka talaga. Ay, mabit lang insan. Awan amok iti ibagbagam. Di ka man nagpamarangawan among. Amok nga the boyfriend mo. Nga mawan na pulos din ang ibagbagaak. Ken maysa, ado ti makakit-kita kada kayo. Saan laang asyak? Anya? Flang! Ken maysa, saan ka nagawawin iti lugar tayo? Ngami, napaanak maki-extra iti restaurant tunggal awan klase tayo. Siguraduam lang apod no ta ibagbagam. Maamwakla asika tinakaibagang adan boyfriend ko. Ha? Agsagana ka! Nanang, tatang, isumot lagayam akanayon akasapulan ni Manang Tina ti kwarta, ah. Ngamin, kadwa na ti boyfriend na iti boarding house na. Nakamuam iti dayta anak ko. Napanak gimatang iti store ni Nana Belen. Isumot ti bagbagada ijay. anya. Isumot lagayam analaka maibus ti kwarta na. Ay, anya matan ni Tina. Ay, na, marigregatan tayo ditoy. Tapno lang ada aramatan na. Hanggang kasjay gayam ti araramiden na. Alabay anyo, kasaritak to no agawin. Nasaya at tanaranaan ka dito'y balayo ka anakan. Wan, nagawidak idikal man. Apay? Na, nagbastos mo ti pa nagsungsungbat dahito yan. Oh, apay ang nagulimag ka. Anya tibagam kanya? Ah, kaanakan, di ka kumamot aglablabas, iti kasta pa nagsasaom. Nang runa ka dagiti naganak mo. Ngamen, naibaga ni Manang ising kanya kapag sasawam ka no, kas ting awan maitid na kwarta. Anya, kat natural ang makapungtuta. Alangan mat amaragsakan no kas jay nga awan aramatak ija pagadalan. Anya, Amom anti, man nakibiyang kalaunay. ay nakaanakan aya. Ang mga no'y tiday taagalan mo kat saan ka makaturpos. Ha? Di nakpagsawan iti kasta anti. No makaturpusa, isipat ko ken ka ti diplomak. Tandaanam dayta. Anya? Kasta tinakunan ni Insantina kada kayo, nanang? Wen, anak ko, ay na, talaga abastos dadya kasinsin mo. Imbesa na saya at tipanggap ko. No apay, akayat ko apalagipan. Tapno mapanunot na kumaasan na nasaya at tararamidan na. Hanggang kabaliktaran mo tan. Ay na, bye-bye anyon. Ay, masyanak lang amin kada antim nga ising. Ay, anya nga ron. Di namat kaya ti mabagbagaan. Oh, anya ngay. Bye-bye anyon. Addan tula tagundaway ang makaamiris. Anya kamatan, anak. Kunak no nakaluto kan iti pangaldawan. Saan pa'y magayam? Ne, apay kasta mo ti panagsasom kanyak tatang. Ay na, di ka lang arudan imay di bangkag.
Ang ultimo pa nagluto iti makan, di mo pa'y maaramid mayt. Sumangpet kami iti inam, ada kami pa'y latiag lutaw. Anya, gapo lang iti date na, makapungtot kan. Ay, ibagbagak laang balasang kaw. Tawan mat inararamid mo dito'y balay. Day talamat maturog. Tunggal agawid ka, agur-uray kala iti kwarta amay yawat. Maasik kamot kada kami Talaga kityakas ta kayo nakaimimot kayo. Agsubsubrakan sa nanak ko Nagado ti maubra iti bangkag. Wano taalon. Ang madakala dito yung agdundon niya. Apay, nalipata maon asaan tay abak nag Iso nga igaid mo kumamit ti agadal. Ken tumulong kamit iti trabaho. Anya, inted yun jay 5,000 ka ni Manang Tina, nanang. Wan anak ko. Inted ko untap no awan manen ti adwa sa una. Awan apulos intultulong na ije bangkag. Day talag namnam ay tararamidan na. Ala, husto na anak ko. Sana bale. Manulaang nga na bulan. Agradwar meten ni manang mo. Ay na, sapay la ko mga rudan, nanang. Manulangan na bulan, honey. Graduation mo ton. Wala ro, Dani. Nagbitial daw. Ay, man kaya. Sino ti mangimatsakan ka? Wala. Asino kumapay no saan asika? Ha? Sigurado ka? Wan, sika talaga ti kayat ko ang mangimarcha kanya. Sige. Mayatak iti data, honey. Nay, apay, mapankay ka di ije bangkag, manang iseng. Ha? Wan, apay ka de. Di kay mapan ije syudad itaya. Itangal daw ti graduation dalisa. Apay, saan nga imbaga di anak yu kada kayaw? Ha? Ne, awan mo't ading. Di na udi panagawid na. Awan mo't na ibaga na kada kami. Anya? Di mi mo't ngamin amo. Gapo siguro tawan nagadalan mi. Isuadinan impakaam mo. Siguro ibain na kami anaganak na. Ha? Mapan ka ka di ijay syudad ita. Ay katuwan manang. Nala, ingkay katagpulusan. Agigiddan tayo na mapahan. Saanen ading. Amangan no makapungtot tumanen no kala at amakita da kami. Ibagamlat na kwa na anaragsak apa nagturpos na. Happy graduation, honey. Kamu dyanan na. Nakatorpos ka matan iti kurso akin na maestra. Agyaman ako nay, honey. Kan agyaman ako nay. Gaputaad da kalat na tumultulong kanya. Unay kamatan ka anakan. Apay, dayta lalaki tinangpaadalkan ka, ta iso ti pagyamyamanam. Pangasim, tadi mo ipakat ti kinabastos mo dito, itina. Ang mga nanyapay ti maaramid ko kan ka. Apay, adi mo impakaam mo kadama ng iseng ti graduation mo. Apay, anya ti bibiyang mo. Anya? Ay na, talagang awan respetom. Saan ka nakagraduar no sana ga po kadagiti dadakkel mo? Ay nasapay la kuma. Tamaaklon ti konsensyam dayto nga aramidam. Awan serbi tinagadalam no kasta ka. Ala, husto daytan apa nagsangsangit yun, nanang. Nagsakit para kada kami anaganak yu ti kasjay ngay naramid ni manang mo anak ko. Nanang, Dayjay mo't gayang boyfriend natin ang imartyakan ko na. Sapay la ko mga ruhod tanapod no dayjay alalaki kan ko na. Kumusta ti graduation mo, anak ka? Nasayat mo, tatang. Jakon impakaam mo kada kayo. Gaputaamok mat lang, adi kay makaumay. Kan awan tinapintas akawis yun no bilang lang. Anya. Anya,
Iso ajay kaayan ayat mo, ti inayabam anang imartsakan ka, kasta ka di. Jakam uno anya ti maibagakan ka, anak ko. Apay anaaramid mo kada kami ti kastoy. Naragsak ka kadi, iti kasjay ngay naramid mo. Nanang, graduation lang dayjay. Iso asaan ko mga agsakit tinakemyo. Di kay madanagan. No maipasakto ti board exam ko. Agrambak tayo, tapno maikat man day ta sakit tinakemyo kanya. Saan akasta ti kayat mi asawan, anak? Ragsak ti naganak amay matangan na ti panagturpos ti anak na. Agam si ka, kasta ti bagbagam. Adula amin manin nga muyo. Nagsakit ti araramidam anak ko. Amin a sakripisyo. Inaramid may iti inam. Ganti kabsat mo. Inananusan mi ti mangan nga uray awan si dami. Tapno adala maipaw itmi akwartaken ka. Hanggang kastoy tinaramid mo. Impakitam anapatpatagken ka di boyfriend mo. Ngam kada kami anaganak mo. Anagsakripisyo ken nagrigrigat. Tapno lang makaturpos ka. Ha? O, sige magayam insan. O, apay akastati lang, Lisa, Siya nga road. Kunak man, yung madabati pa nag-review ita? waninsan. Ngam kaslawan ganas ko amang ituloy. Oy, apay, sayang. Nagdagsan ti parikot ko, insan. Ha? Apay, ibagamang kanya? Niloy na kaya nayat ko. Adda na si kugan na sa bali. Ouch! Ang sakit nun. Diyak ka mula niya taramida kita, insan. Marirebo ka na. No kaano ama si kugan. Naamuak man nga dan sa bali na. Pinaggidan na kami ado. Anya? Ket, amo ka din da uncle ken auntie na tama paspasamak ken ka. Saan, insan? Ay, Diyak pulos impa ka mo kadakwada. Kaputakas na unay tibayin ko. Pakawanan da ko matatang. Nanang, ating ko. Ang gapugin ni Lloyd, naglablabasa ka na kayo. Impagarup ko ng agnanayon anasaya at kami titunggal maysa. Ngam nagbidot. agbalin ko maaliksyon day taken ka anak. Kaya niya tandaan nam day to ya. Awan tinaganak, asaan na apakawanan ti anak na. Agyaman akunay, tatang. Gaputa uray ka sa no ti kinasukir ko. Uray ka sa no ti kinadakas ko nga anak. Kat saan na nagbaliw ti trato yung kanya kasanak yun. Ikarik, aramid ti amin. Makabawi ang kalakada kayo. Masikugmat gayam ni Tina, anak ko. Ay na, winanang. Isu na laeng taintarayan ti boyfriend na. Ay, Ada ka nung kami nasikugan na sa bali a babae. kat kasanon nga kasinsin mo. Anya pa ingay, anusan na ang aywanan ti sikug na? Asa na bale, umadanin ti panag-take mo iti board exam. Maadaan ton iti napintas at trabaho ni insan. No talaga ang makapasa. Ay, kat sapay la kuma. Tapno addan to pangalaan na iti ipakan na iti anak na. Sa anak-anak ka pa sa tatang. Inaramit ko mat amin na kabalak. Nga maapay nga awan tinagan ko ijelistaan dagiti nakapasay itilet. Apay akas to Ala, di ka mauhupay anak ko. No saan ka man anak kapasay ta.
At dapat ti sumaruno. Iso adi ka mapukawan iti namnama. Mabainak kada kayo, tatang. Ninanang, kasta matitikapsat ko. Gapoy iti panaglablabas ko. Di mo ang panunutan da ita. Kas iti nakunak itay. Amangan no iti maikadwa ket makapasakan ton. Husto, tinakuna da uncle kan auntie, insan. Insan, Di ka mapukawan iti namnama. Ag-exam ka man nun, ah? Sigurado, makapasakan ton. sapay lang ko mga rod, insan. Kinapod nun ha. Diyak ko makayatan. Ngamin na upay akon. Ngam gapo kada kayo. Aramidak. Walinsan, kaya mo yan. Congratulations, Manang Tina! May saka mo tin lisensyado ang maestre. Agyaman ako na ading ko. Nangro na kada kayo, nanang. Tatang. Awan na niya mananakaw. Maragsakan kami parakin ka. Kunak tumo ngamin ang maipasama nako. Manya nga ita, di pudno timba kami idikan ka. Di kagbalin abastos kadagiti naganak mo. Nang runa no adu ti sakripisyo da para itinapintas a masakbayam. Tanutang sitam dagiti dadakkel mo, di mon tumagawat dagiti ambisyon mo. Bueno, gagayam, di tan tinagibusan ti pakasaritaan, dito idrama tayo. Biyag, ti tao. Insurat ni Mary Tisay. Musical scoring, Eli Palacio. Isagsagot kada kayo ti YouTube channel tayo, Jenna Almoite Drama. Agiyaman kami.